Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc diuh yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix sienx jienv ganh nyei maengc maiv hingh nqaang, hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih gan ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh jangx, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hepc. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maaih nzunc zuqc daic, buangh Ziouv zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc nzengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc naaic jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yietc zungv oix jiex kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih diuh-diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daic. Yie nzuih baengc ceng meih Ziouv, yietc seix baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoqc zaangc duqv yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv bun maengc. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc caux longc zingh nyeic, longc zingh ginv caux zinh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zunv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longc nzengc hnyouv, longc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx ei Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv jauv muangx dingc Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx nqaang nzuonx. Maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx nqaang nzuonx. Baamh gen buangh nqa'haav ziepc zaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav ziepc zaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav ziepc zaangc yiem nza'hmien. Maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx nqaang nzuonx. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jangx. Jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc wuom. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei zaux. Waac maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh, yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv zuiz haiz gorngv cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gaux ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, zunv zunv mbui gorngv mengh. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jiex nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih diuc diuh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jienv mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv. Mbuo zoux weic Ziouv se maiv ndortv. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh hmuangv doic, longc ziangh hoc dingh gong hitv kuonx, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx nyei maengc. Longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc zingh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginv bun mienh taaih Ziouv. Haa^le^lu^yaa, yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih yaac maaih qaqv maaih njang-laangc nyei Ziouv. Ziouv zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv yaac dongh zeix yie mbuo baamh mienh nyei Ziouv, zeix nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei Ziouv, bun yie mbuo baamh mienh haih duqv daaih longc, haih duqv daaih ndau wuov goux. Yie mbuo gengh laengz zingh haic. Ziouv aac, yie ganh se zuiz-mienh hnangv. Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz, dongh hnamv nyei, gorngv nyei, Ziouv guangc yie nyei zuiz, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh yiem maanc sic gengh laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo yaac maaih dorngx yiem fu-sux meih Ziouv. Yie mbuo maaih jiu-baang doic, maaih dorh jiu-baang zunh doz mienh dorh yie mbuo. Yie mbuo gengh a'hneiv gorx laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nyungc-nyungc haih jiex nyei, nyungc-nyungc ndau wuov haih baac haih mietc nyei, hnangv gaeng-zuangx zungv maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc zungv duqv siou, yaac maaih ziangh hoc zuqc daic. Mv baac yie mbuo baamh mienh za'gengh ndau wuov aqc nyei, yie mbuo maaih maengc ziangh jienv, mv baac hnangv gorngv yie mbuo mv sienx Ziouv, yie mbuo mv lorz Ziouv nyei waac daaih zanc yiem yie mbuo nyei hnyouv nor, yie mbuo za'gengh leih meih Ziouv Tin-Hungh go haic. Mv baac tov Zaangc Diex tengx jienv yie mbuo dauh dauh, yie mbuo nyei jiu-baang mienh dongh ninh mbuo sienx Ziouv nyei wuov deix aac, bun mbuo haih jorm hnyouv haih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih daaih longc yiem ninh mbuo maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, nyungc-nyungc za'gengh mbungh mbienv, yiem naaiv baamh gen za'gengh mbungh mbienv haic, maaih ziex nyungc za'gengh aqc gorx, ndau wuov maaih mbiungc, maaih wuon-baengc la'haaix, yietc nyungc wuon-baengc jiex yaac aengx maaih yietc nyungc taux daaih. Mv baac Ziouv aac, hnangv gorngv yie mbuo sienx Ziouv nor, yie mbuo zuqc souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien longc Ziouv nyei waac haih daaih daaih tengx yie mbuo haih dangv jienv dongh deix hiuang orqv nyei sic hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo jiu-baang doic, dongh maaih deix ninh mbuo yaac maaih baengc, Ziouv aac, Ziouv ganh buatc nzengc, dongh ninh mbuo dauh dauh qiemx zuqc nyei baengc, Maaih deix yaac buangh zuqc wuon-baengc, maaih deix yaac buangh zuqc ndau wuov ninh mbuo ganh nyei sin zaangc maiv henv. Ndau nyei ninh mbuo maaih nziaamv-gaam la'haaix yaac maaih nziaamv-hlaang zoux bun ninh mbuo za'gengh kouv nyei. Ziouv aac, mv gunv haaix dauh maaih nyei haaix nyungc baengc yie mbuo mouz laanh mienh maaih mouz nyungc baengc yiem yie mbuo nyei sin, Zaangc Diex. Ziouv ganh zaah mangc mouz dauh mienh dongh ninh mbuo maaih nyei baengc yaac zaah mangc dongh ninh mbuo maaih nyei zuiz. Ziouv ganh guangc ninh mbuo zuiz yaac zorc ninh mbuo baengc, haih bun ninh mbuo haih duqv longx daaih haih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo ih norm hnoi yie mbuo yaac za'gengh laengz zingh gau Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo ganh hngongx nyei, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv ginv duqv deix mienh daaih haih dorh haih zoux Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac, haih daaih puix jienv ndau wuov dorh waac daaih haih puix jienv nzaangc, za'gengh haih doqc yie mbuo mv haih doqc, mv baac yie mbuo haih duqv muangx weic zuqc loz Ging-Sou za'gengh aqc haic, Ziouv Tin-Hungh aac. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv bun dongh mv deix Ziouv ginv daaih nyei mienh haih zoux duqv waac daaih haih puix duqv zuqc nzaangc daaih bun yie mbuo, yie mbuo gengh a'hneiv gau, laengz zingh haic. Duqv daaih muangx nor za'gengh benx longx gau, mv baac za'gengh yie mbuo hnamv gorngv yie mbuo Iu-Mienh nziex mv haih maaih wuov mienh waac mingh puix nzaangc aqv. Mv baac ih hnoi ninh mbuo zoux cuotv daaih duqv haiz duqv muangx za'gengh haiz a'hneiv yaac za'gengh zuqc haiz wuom-mueic cuotv, weic zuqc Ziouv nyei fuqv liouc taux bun ninh mbuo za'gengh a'hneiv gau. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh ceix fuqv bun dongh mv deix ndau wuov liuc leiz mv deix gong nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie gengh a'hneiv haic. Yiem nyungc-nyungc yie gengh laengz zingh haic. Mv baac yaac tengx jienv yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung weic zuqc ninh mbuo ndau wuov Iu-Mienh ninh mbuo yaac maaih koi wuic yiem qaqv maengx laa sen pai. Mv baac Ziouv aac, goux jienv dongh mv deix yietc zungv mienh, mv gunv ninh mbuo daaih gapv zunv nyei mienh, dongh ninh mbuo daaih nyei muangx nyei fai, dongh ninh mbuo liuc leiz gong nyei fai, dongh ninh mbuo zoux lai-hnaangx nyanc nyei, yaac Ziouv ganh goux jienv ninh mbuo mv deix mienh yaac bun ninh mbuo haih maaih baengh orn nyei daaih gapv zunv daaih weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong yaac fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc ih zanc wuon-baengc yaac camv nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh haih tengx ninh mbuo haih hingh jiex nzengc mv deix wuon-baengc, bun ninh mbuo mv gunv ninh mbuo gapv zunv, mv baac Ziouv goux yaac tengx jienv ninh mbuo dauh dauh dongh ninh mbuo daaih go nyei mienh. Ziouv ganh goux yaac tengx jienv yie mbuo laengz zingh haic oc. Yaac jangx taux haengh douh nyei gong ziex dauh dongh hnangv taenx mbuo hmuangv doic ninh mbuo duqv cuotv mingh, mv gunv ninh mbuo yiem haaix, mv baac Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei hnoi-hnoi nyei jauv. Ziouv ganh yienc ninh mbuo jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc yie mbuo gorngv haiv hingh, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh buatc nzengc. Jangx taux yie mbuo mouz dauh mouz buonc mienh, yie mbuo maaih fu'jueiv mienh lunx mienh, ih zanc ninh mbuo leih Ziouv Tin-Hungh go, ninh mbuo mv daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, mv baac za'gengh nzauh nyei weic zuqc haaix zanc daux gaux weic jangx taux yie mbuo nyei ganh nyei fu'jueiv ninh mbuo mv lorz Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv bun ninh mbuo haih goiv hnyouv haih daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh weic zuqc faix ziangh hoc yie mbuo longc yie mbuo nyei qaqv haih dorh ninh mbuo mingh lorz Ziouv, mv baac ih hnoi ninh mbuo maiv haih dauh daaih lorz Ziouv Tin-Hungh aac. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh goux jienv dongh mv deix ndau wuov mienh lunx mienh bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, duqv eix baamh gen nyei eix, njien-youh nyei eix, yaac bun ninh mbuo haih lorz Ziouv yaac jangx zuqc ndau wuov yie mbuo ganh nyei jiu-baang yaac maaih deix yiem jienv biauv yaac mv haih daaih buoqc zaangc Ziouv, ninh mbuo gengh kouv nyei, ninh mbuo maaih nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, haaix zanc jangx taux ninh mbuo, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv cau fiem taux ninh mbuo nyei. Ziouv ganh benx doic orn hnyouv yaac goux jienv ninh mbuo. Mv gunv maaih haaix dauh maaih you nzauh fai maaih kuonx hnyouv yaac bun ninh mbuo haih lorz Ziouv waac daaih zaah zanc yiem ninh mbuo hnyouv. Norm ziangh hoc tov Ziouv tengx jienv naaiv Yauh Sing ninh zunh nyei waac haih ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix cuotv. Ziouv ganh zoux fin-saeng dorh ninh yaac haih goux jienv ninh gorngv nyei joux joux waac haih daaih daaih bun yie mbuo muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv yaac haih mingh taux norm-norm wuov deic-bung bun mienh haih duqv haiz Ziouv nyei waac. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, yie hnangv nor dor-ziec, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi oc, zunv hnyouv fu-sux benx da'nyeic ginc. Ih hnoi hoc dauh gorngv ziepc zuoqv longc mbuo maaih nyei fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi oc, mbuo mouz laanh mienh maaih biaa nyungc. Yiem naaiv seix zaangc nor, mouz laanh mienh biaa nyungc mbuo mouz laanh mienh haih fu-sux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh aqv, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv Tin-Hungh, hnangv haaix nor sienx, hnangv haaix nor zieqv duqv Tin-Hungh, hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh, hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor ei Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv wuov nor fu-sux ninh. Duqv njoux nyei zuiz-mienh oc, duqv zipv Yesu Giduc nyei en nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv, yaac zuqc maaih hnyouv fu-sux Ziouv. Fu-sux se sienx Tin-Hungh mienh zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Fu-sux Ziouv nyei mienh oix zuqc zipv Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Liuz mbuo se haih zunv hnyouv nyei fu-sux duqv horpc. Zien sienx Yesu nyei mienh aeqv, mbuo fu-sux Tin-Hungh. Maaih nyungc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo zuqc longc fu-sux oc. Mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh gorngv zunv hnyouv fu-sux. Fu-sux mv baac zuqc zunv hnyouv fu-sux. Hnangv nor jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv zieqv duqv mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv. Ih hnoi benx da'nyeic wuov ginc gorngv ziepc zuoqv nyei longc mbuo maaih nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maaih biaa nyungc. Mouz laanh mienh maaih biaa nyungc. Mouz laanh mienh haih longc biaa nyungc fu-sux Tin-Hungh. Liuz dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux Ziouv Yesu zoux mbuo nyei fu-sux nyei nyungc zeiv. Mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv. Liuz dieh hnoi yie nzuonx daaih, yie zunh taux nqa'haav laai nzunc fai douc taux nqa'haav laai gorngv zunv hnyouv fu-sux nyei fangx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buangv nzengc taux zunv hnyouv fu-sux nyei mienh, yaac buangv nzengc mv zunv hnyouv fu-sux nyei mienh. Liuz mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei fangx, mangc gaax ninh mbuo nyungc zeiv oc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei oc, zunv hnyouv fu-sux benx da'nyeic ginc. Ziepc zuoqv nyei longc mbuo maaih nyei fu-sux Tin-Hungh. Mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc zoqc mbuo maaih biaa nyungc mbuo haih longc fu-sux Tin-Hungh. Mv deix biaa nyungc naaiv mouz laanh mienh maaih, mouz laanh mienh haih longc fu-sux. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, da'yietv jiex yiemc Ging-Sou oc, Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 13 yiemc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 20 yiemc, da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 mingh taux 28, liuz Matv^tai Sou da'luoqc zaang 21 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix oc, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, koi duqv huing deix koi daaih mangc jienv. Mv maaih deix oc, mbuo m'zing laic deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv mi'aqv, liuz mangc jienv gu'nguaaic fangx linh. Mv baac se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix yaac mv benx haaix nyungc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh maaih m'normh, haaix laanh mienh maaih m'normh baeng m'normh muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih camv nyei mienh mv haih doqc Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz nor ninh mbuo longc m'normh muangx hnangv, weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo haih maaih sienx fim weic zuqc mbuo haiz taux Ziouv nyei waac. Hnangv Lomaa Sou gorngv nor, Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 13 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 20 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo maaih, meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 mingh taux 28 ninh gorngv, Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv zoux gong-zoh, da'nyeic zoux douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng, aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih deix haih zorc baengc, maaih deix maaih banh zeic tengx mienh, maaih deix maaih banh zeic gunv sic, yaac maaih deix haih gorngv ganh nyungc waac. Ih jaax hnoi mbuo buatc Ging-Sou ziangx mi'aqv. Camv nyei mv deix zingh nyeic naaiv ndaangc dongh maaih Ging-Sou nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun maaih gong-zoh. M'deix gong-zoh ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Ih zanc mbuo mv maaih gong-zoh mi'aqv oc. Mbuo buatc taux yiem jiu-baang naaic, mbuo buatc maaih taux douc Ziouv nyei waac. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac maaih douc waac, mv baac douc Ziouv waac caux njaaux sou, mbuo mienh nyei waac gorngv fin-saeng, njaaux Ging-Sou nyei mienh fai fin-saeng oc. Aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo mv gaengh maaih Ging-Sou. Ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz nor bun cing gorngv naaic Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih zoux oc. Hnangv nor, maaih deix maaih banh zeic tengx mienh. Mbuo mouz laanh mienh maaih banh zeic tengx mienh nyei. Maaih deix oc maaih banh zeic gunv sic, maaih deix maaih hnangv yie gorngv nor gorngv ganh nyungc waac. Ih jaax hnoi maaih Ging-Sou buangv, Ging-Sou gaux, Ging-Sou dunh yunh nzoih mi'aqv. Maiv maaih mienh gorngv ganh nyungc waac. Ih zanc mbuo buatc maaih jaav nyei sienx nyei mienh ninh mbuo gorngv ganh nyungc waac hnangv. Ei Ging-Sou mienh ninh mbuo mv maaih gorngv ganh nyungc waac. Ging-Sou nyei waac hnangv oc. Hnangv nor, Matv^tai Sou da'luoqc zaang 21 yiemc gorngv, Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Mv deix Ging-Sou naaiv nuqv taux gorngv taux mbuo fu-sux nyei jauv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc deix mv deix Ging-Sou oc. Ziouv aac, meih mv daan zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, yaac ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo, weic bun yie mbuo haih fu-sux meih. Tov Ziouv bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei longc yie mbuo duqv nyei fuqv, duqv nyei zingh nyeic fu-sux meih, zoux gong weic meih, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo yiem naaiv baamh gen haih zoux nyei, yiem tin-dorngh mv haih zoux nyei, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen fu-sux meih. Tov Singx Lingh zoux gong yiem zien sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh dorh maaih hnyouv maaih m'normh muangx doz nyei mienh, dorh ninh mbuo nyei m'normh haiz doz, yiem ninh mbuo m'normh haiz nyei doz njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo mv daan gorngv maaih hnyouv qaqv haih jangx duqv Ziouv nyei waac, mv baac maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux caux ei jienv Ziouv za'eix ziangh, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Zieqv duqv oc, zieqv duqv Yesu zoux Ziouv. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux, mbuo oix zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv Yesu Giduc zoux Ziouv, zieqv duqv gorngv mbuo fu-sux Ziouv naaic, bun cing gorngv mbuo oix zuqc ginv zoux ninh nyei bou. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor oc. Mbuo zoux ninh nyei bou, zoux ninh nouh, fu-sux mbuo nyei Ziouv. Mbuo ziouc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, zuotc Ziouv nyei nyungc fu-sux hnangv naaic nor oc. Mbuo haih longc haaix nyungc fu-sux hnangv nor naaic, ih hnoi mbuo hoqc taux nyei naaic, mbuo haih longc haaix nyungc fu-sux Tin-Hungh. Zoux Yesu nyei bou nyei mienh, mbuo se benx goux dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc longx nyei se yiem Ziouv daaih. Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei oc, Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc, nyungc-nyungc longx nyei fuqv dongh mbuo duqv nyei oc, se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo duqv nyei fuqv naaic bun mbuo longc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc benx zoux hnyouv zingx nyei bou hnangv Matv^taai Sou 24 zaang 45 yiemc nor. Mv gunv gorngv Tin-Hungh bun mbu'ziex norm zinh mbuo, bun mbu'ziex nyungc fuqv mbuo, bun mbu'ziex nyungc banh zeic mbuo, bun mbu'ziex mbuo zuqc ei jienv wuov longc fu-sux ninh. Naaic jienv nyei hnangv nor mbuo zuqc zoux zingx nyei mienh. Mbuo se hnangv gong-bou mienh, oix bun mbuo nyei gong-ziouv duqv leic zinh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, mbuo duqv njoux nyei mienh aeqv, mbuo hnangv zoux gong nyei mienh. Yie naaic gaax mbuo, yiem naaiv mouz laanh mienh dongh mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo zoux gong yiem wuov company, mbuo yiem wuov gong-poux, mbuo yiem wuov gong-di oc, mbuo zoux gong naaic hnangv nor. Mbuo haaix dauh tengx mienh zoux gong yiem wuov poux nyei mienh, mbuo zoux gong daaih oix bun gong-ziouv ndortv nyaanh, oix ndortv zinh, ndortv buonv oc. Maiv maaih. Maiv maaih haaix dauh tengx mienh zoux gong, tengx gong-ziouv zoux gong liuz gorngv, yie mbuo kungx oix bun ndortv buonv, mv maaih oc. Mouz laanh mienh, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong aqv baac, mbuo oix bun mbuo nyei gong-ziouv duqv leic. Se gorngv ninh mbuo duqv leic nor, ninh mbuo yaac bun gong-zinh gauh longx deix mbuo, ninh mbuo yaac gauh a'hneiv deix mbuo, mbuo yaac maaih gong zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei oc. Mbuo laanh laanh mienh haih longc biaa nyungc dongh Ziouv jiu bun mbuo goux nyei haih fu-sux ninh. Longc biaa nyungc oc. Mbuo haih ziepc zuoqv nyei longc mv deix biaa nyungc mbuo maaih nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv fu-sux m'joux waac oc. Sienx Yesu mienh fu-sux m'joux waac, fu-sux naaic yiem Janx-Gikc waac heuc doulos. Doulos naaic, Meiv Guoqv waac naaic, to be a slave, fai gorngv to serve. Mbuo buatc taux to do service. Mbuo mangc naaic hnangv mbuo mingh ndau kaeqv biauv fai mbuo mingh ndau nyanc hnaangx yiem hangx poux oc, maaih mienh bouh ga'naaiv daaih fu-sux mbuo. Ninh mbuo bouh wuom daaih fu-sux mbuo, bouh hnaangx daaih bun mbuo nyanc. Ninh mbuo nyei gong naaic hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh dongh mv joux waac, mbuo mouz laanh mienh, Tin-Hungh njoux mbuo daaih mienh, mbuo zuqc fu-sux. Maaih eix leiz gorngv tengx zoux bou, zoux nouh, zoux gong, muangx fai mbuoqc fai ei Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong weic Tin-Hungh. Mbuo zoux ninh bou, haaix nyungc ninh heuc mbuo zoux, mbuo zoux aqv. Haaix nyungc Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux, mbuo zoux. Mv baac yie sienx gorngv Ging-Sou mengh nyei maaih biaa nyungc. Biaa nyungc dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo, mbuo haih longc fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc oc, Tin-Hungh bun mbuo naaic, mbuo maaih ziangh hoc. Mbuo zuqc longc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc oc, longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc hoqc Ging-Sou, longc ziangh hoc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, bun mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv wuonv, zoux Ziouv nyei gong. E^fe^so Sou da'5 zaang 16 gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv gengh orqv haic. Hnangv nor haih longc duqv horpc ziangh hoc oc. Yietc hnoi naaic mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei. Yietc hnoi naaic mbuo mouz laanh mienh oc, yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv nyei. Zien nyei oc, mbuo mv longc fih hnangv. Yietc hnoi naaic mbuo mv longc ziangh hoc fih hnangv. Mbuo ziangh nyei ziangh hoc yaac ndaauv yaac mv fih hnangv. Mbuo maaih ziangh hoc ndaauv yaac mv fih hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec yiem naaiv baamh gen. Haaix laanh mienh zieqv duqv ninh mbuo nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec yiem naaiv baamh gen, naaic laanh mienh zieqv duqv ninh mbuo nyei ziangh hoc jaaix jienv mingh bun ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih zoqc nyei jaaix bun mbuo mouz laanh mienh. Weic naaic mbuo buatc gox nyei mienh oc, buatc ninh mbuo ziangh hoc jaaix jienv bun ninh mbuo mingh wuov douc aqv. Buatc lunx nyei mienh naaic mingh wuov dauh nziaauc guangc ziangh hoc ziex norm ziangh hoc mv baac mv buatc ninh mbuo funx jaaix. Gox nyei mienh nor mbuo buatc ziangh hoc jaaix jienv mingh weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh aqv. Mbuo zuqc longc ziangh hoc buoqc zaangc zoux Ziouv nyei gong hnangv Singx Nzung Sou 56 zaang da'6 yiemc gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, gueic njiec baaix ninh, gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nza'hmien. Naaiv mv zeiz gorngv mingh haaix ndau baac gueic jienv cing-mborqc mv zeiz. Mv baac mbuo nyei hnyouv zanc-zanc oix zuqc mbuoqc ninh. Mbuo zuqc puoqv njiec ninh nza'hmien. Mv zeiz gorngv puoqv njiec yiem cing-mborqc hnangv, mv baac puoqv njiec ninh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh, mbuo ei ninh, mbuo gueic njiec yiem zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, mbuo zieqv duqv ninh zeix mbuo daaih wuov dauh, mbuo zaangc zeix daaih wuov dauh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic maaih joux waac heuc worship wuov. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh mv yiemc Ging-Sou aqv. Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nza'hmien. Zeix daaih nyei mienh, duqv zeix daaih dauh Ziouv zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, liuz ken mbuo nzuonx daaih, gapv zunv benx yietc guanh mienh, mbuo daaih gapv zunv puoqv njiec baaix ninh, ceng ninh. Janx nyei waac heuc worship wuov joux waac dongh naaic aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yaac oix zuqc fu-sux ninh, longc dorh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic, banh zeic fu-sux zoux ninh nyei gong oc. Biaa nyungc mbuo maaih naaic, da'yietv jiex nyungc ziangh hoc. Longc ziangh hoc fu-sux, mv daan gorngv Tin-Hungh hnangv, mbuo yaac zuqc longc ziangh hoc fu-sux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Longc ziangh hoc fu-sux mienh. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 13 yiemc, mbuo fu-sux mienh weic mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, jiez gorn fatv jiex nyei mienh naaic mbuo nyei hmuangv doic. Yietc nyungc jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun mbuo nyei hmuangv doic se mbuo nyei ziangh hoc. I hmuangv nor, mv gunv mbuo jiemc fai butv zoih baac naaic mv jienv. Mv gunv mbuo maaiz ga'naaiv ndaaih haih camv bun mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox naaic yaac mv ndaaih haih jienv. Weic zuqc mbuo benx nyei mienh, butv zoih mienh, mbuo maaiz camv nyei mv baac mv ndaaih haih kouv orqc. Maaiz ndaaih haih camv bun ninh mbuo mv baac se gorngv mbuo mv bun ziangh hoc ninh mbuo, ninh mv funx jaaix. Mbuo mv maaih zinh nyaanh nyei mienh, jiemc nyei mienh, mv baac mbuo bun dongh jaaix jiex mbuo maaih nyei mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo. Yie naaic gaax mbuo, zorqv mbuo zoux nqox mienh, maaih haaix dauh zueiz jienv muangx mbuo auv gorngv waac yietc dimv ziangh hoc, yietc norm ziangh hoc? Maaih deix yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zueiz jienv naaiv mienh, maaih deix i hmuangv naaic yietc hnoi zungv 10 buon zungv gorngv waac. Meih gorngv yie naaiv hiuv duqv orqc? Weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah daaih, ninh mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, pou-tong nyei mienh, pou-tong nyei i hmuangv naaic, gengh gorngv waac 10 buon naaic yaac mv maaih. Caux ga'hlen mienh gorngv nor maaih lorqc. Mv baac gengh caux ganh nyei i hmuangv nqox naaic, 10 buon zungv mv longc gorngv waac. Ninh mbuo se daaih maaih gorngv waac jiu tong nyei sic yiem naaic jaa weic zuqc ninh mv longc ziangh hoc bun doic. Ninh mbuo laaic gorngv, O, yie zoux diuh nyungc gauh jienv gauh jaaix bun nyei auv bun nyei nqox fai orqc? Yie gorngv mbuox mbuo, longc ziangh hoc fu-sux mbuo hmuangv doic. Ziangh hoc naaic jaaix weic jiex liuz mv haih noic duqv nzuonx aqv. Mv haih maaih siang orqc, meih mv haih maaiz nzuonx nyei. Ga'naaiv nor meih maaiz bun meih auv ninh muoqv diuh laaih mingh, dingc hnoi meih aengx maaiz norm siang deix gauh jaaix deix duqv nyei. Mbu'ndoqc nzaeng meih maaiz bun mienh daaih ninh mbuo muoqv diuh laaih mingh, meih aengx maaiz duqv nyei orqc? Yie ganh zungv maaiz duqv buo norm mi'aqv. Yie dangh jienv naaiv benx da'faam norm mi'aqv. Da'yietv jiex norm dangh jienv mbuo mv gaengh dorng jaa ziouc dangh jienv mbu'ndoqc nzaeng mv guenx. Mv duqv dangh mbu'ndoqc nzaeng dangh mv hiuv nor, dangh jienv tutv, wuov zanc yie zoux gong wuov yie niouv cie, laaih sorng orqc, buoz aengx juangv daaih tutv mbu'ndoqc nzaeng daaih liuz, tutv mbu'topv daaih mbu'ndoqc nzaeng ndortv hnangv mv hiuv, muoqv diuh laaih mingh. Ninh mv guenx orqc. Liuz njiec naaiv daaih zoux gong yiem jiu-baang nor, dangh jienv mbuo daaih fengx buoz mingh mingh daaih daaih mv guenx mv goux, weic zuqc mbuo mv jangx zuqc maaih mbu'ndoqc nzaeng orqc, mv duqv haaix ndutv mingh lorz mv buatc. Da'faam norm nor gorngv, O, mv haih muoqv diuh laaih aqv. Norm nor ndaaih haaix jaaix baac, ndaaih haaix zanc baac mbuo zuqc gengh goux longx nor. Norm mbuo mingh taux ndau baac zorngv meih maaih hnoi la'kuqv mv dangh nor, meih zuqc heuc nzuonx biauv naaic gaax buatc nyei mbu'ndoqc nzaeng yiem biauv fai nzauh jienv muoqv diuh laaih mingh. Yie gorngv nyei orqc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbu'ndoqc nzaeng muoqv diuh laaih meih haih maaiz duqv nzuonx nyei, aengx maaiz gauh yaauc deix gauh jaaix deix duqv nyei. Mv baac ziangh hoc meih bun naaic gengh jaaix gorx. Weic zuqc naaiv mbuo buatc mienh daic nor, ninh mbuo taux wuov ga'hlen fatv nyei, bun jienv ziangh hoc ninh mbuo. Mbuo haiz gauh fiqv gorngv dongh deix ziangh hoc, mv baac hnangv nor ziangh jienv ziangh hoc mbuo bun nyei fai orqc? Ziangh jienv ziangh hoc naaic mbuo longc ziangh hoc bun nyei fai? Mv zeiz gorngv maaih daaih mienh nzuonx seix aqv. Yie se gorngv yie mv huaang orqc. Se gorngv nyei maa gengh yiem jienv ndie-sai biauv, yie mv hnangv maaih deix mienh gorngv oix zuqc huaang jienv taux wuov daaih ninh gorngv nqa'haav laai joux waac bun yie muangx. Fai nyei die zuqc gorngv nqa'haav laai joux waac bun yie muangx. Ninh ziangh jienv ziangh hoc ninh mbuo gorngv nzengc ninh mbuo nyei waac bun yie muangx mi'aqv. Liuz yie mv zuqc huaang jienv hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh ninh mv gorngv, ninh mbuo laaic duqv nqa'haav laai deix waac hnangv nor. Ziangh hoc gengh jaaix gorx mv fungc aqv. Mbuo mv haih noic duqv nzuonx, mbuo mv haih maaiz duqv nzuonx, mv haih maaiz siang. Se gorngv meih mbuo nyei auv caux mbuo nqox orqc, longc ziangh hoc caux mbuo mingh haaix ndau baac, mingh yangh dangh jauv fai mingh dangh poux fai orqc, yie naaic nzunc baav yie mv oix mingh poux yangh jauv, mv baac yie caux jienv ninh mbuo mingh. Mingh taux yie zueiz jienv cie zuov, mv baac caux jienv ninh mbuo niouv cie mingh duqv nyei. Bun deix ziangh hoc ninh mbuo orqc, gengh jaaix nyei. Nyungc-nyungc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yie fiev diuh nzung gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou. Nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo oc, Gorngv Seix Zaangc Sou 3 zaang 1 yiemc, mbuo maaih nyei ziangh hoc zoux dongh jienv nyei bun mbuo. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo nyei maengc gengh maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo nyei maengc gengh nangv jienv mingh. Mbuo maaih ziangh hoc zoux dongh mbuo oix nyei, maaih zinh nyaanh zoux bun mbuo dongh jienv nyei jauv naaic mbuo zoux nyei. Mbuo maaih ziangh hoc dongh jienv nyei bun mbuo. Se gorngv Yesu jienv bun mbuo nor, mbuo maaih ziangh hoc fu-sux ninh. Mbuo maaih ziangh hoc zoux ninh gong. Se gorngv mienh jienv bun mbuo, mbuo yaac maaih ziangh hoc bun mienh. Cuotv liuz njoux en oc, ziangh hoc naaic yietc nyungc dongh jaaix jiex Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Mbuo maaih zoqc jienv njiec oix zuqc longc duqv horpc mbuo maaih nyei ziangh hoc, oix zuqc longc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc mouz laanh mienh, mv deix biaa nyungc naaiv, mouz laanh mienh haih fu-sux naaic, haih longc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mouz laanh mienh haih longc zingh nyeic caux banh zeic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laanh laanh mienh, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic caux banh zeic mv fih hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc longc fu-sux Ziouv dongh mbuo maaih nyei. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh yiem 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 mingh taux 28 oc, Tin-Hungh ninh ganh orn, Tin-Hungh ganh, ninh ganh paaiv, Tin-Hungh ganh, ninh ganh heuc, Tin-Hungh ganh, ninh ganh ginv, Tin-Hungh ganh bun zingh nyeic, bun banh zeic mienh fu-sux ninh, fu-sux ninh nyei jiu-baang oc. Mv gunv meih maaih haaix nyungc zingh nyeic baac wuov ndaangc oc, maaih deix mienh duqv zoux gong-zoh, maaih deix mienh zoux douc waac mienh, maaih deix mienh maaih Tin-Hungh nyei qaqv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo ih jaax hnoi mbuo mouz laanh mienh, Tin-Hungh bun ziex nyungc zingh nyeic mbuo, bun mbuo maaih zingh nyeic caux banh zeic haih zoux Ziouv nyei gong. Mbuo se benx yietc norm sin oc, yiem naaiv jiu-baang naaiv, mv baac yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc da'hnangv mbuo nyei sin oc. Yietc norm sin maaih ziex nyungc, zaux mun, ziangh sin mun nzengc, mv haih dongz mi'aqv. Weic naaiv Baulo se gorngv mbuo nyei buoz mv haih gorngv mbuo qiemx zuqc zaux, fai gorngv zaux mv qiemx zuqc buoz, fai nzuih mv qiemx zuqc normh, fai normh mv qiemx, nyungc-nyungc qiemx zuqc doic nzengc. Yiem naaiv sienx Yesu mienh, yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv, mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc doic. Mbuo mouz laanh mienh benx yietc norm sin, benx sin nyei nyungc. Maaih deix zoux buoz, maaih deix zoux zaux, maaih deix zoux nzuih, maaih deix zoux ziex nyungc. Ziex nyungc jienv nyei yiem naaiv gu'nyuoz oc, mienh zungv mangc mv buatc. Maaih ziex nyungc mbuo jiu-baang mienh zoux nyei jienv gorn maiv dauh mangc duqv buatc. Mbuo buatc dongh mienh zoux wuov deix hnangv, mv baac yiem biauv daux gaux, mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, maaih ziex dauh ninh mv buatc taux, ninh zanc-zanc yiem biauv daux gaux weic mbuo, weic mbuo jiu-baang, weic mbuo nyei jiu-baang. Mbuo mangc mv buatc lorqc, hnangv gu'nyuoz jaa-sic. Mbuo nyei gu'nyuoz sin naaic maaih ziex nyungc jaa-sic. Zuov taux maaih baengc fai zuov taux mbuo daic, mbuo se hiuv duqv gorngv naaic maaih sic. Zuov taux deix mienh nzuonx seix, mbuo se gorngv, Ov, mbuo jangx zuqc ninh mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo nyei eix leiz oc, mbuo se mouz laanh mienh jienv yiem jiu-baang. Mbuo se benx norm sin, mv baac yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc nyei, hnangv 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo nyei sin mbuo zuqc muangx Yesu Giduc, oix zuqc muangx m'nqorngv. Mv baac sin naaic, sin nyei yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Mbuo mouz laanh mienh yietc laanh maaih yietc nyungc nyei gong zoux yiem naaiv jiu-baang. Mbuo mv duqv laaic duqv gorngv mbuo daaih zueiz jienv naaiv hnangv nyei. Mbuo maaih ziex nyungc, biaa nyungc zingh nyeic dongh mbuo maaih nyei oc. Mbuo haih longc mbuo nyei ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo haih longc mbuo nyei zingh nyeic caux banh zeic. Mbuo zoqc zoqc maaih banh zeic, maaih zingh nyeic nyei sin hnangv nor. Jiu-baang naaic dorh daaih beiv taux sin. Maaih mienh camv nyei yietc laanh maaih yietc nyungc oc. Mbuo nyei buonc gong zoux yiem jiu-baang weic ceix mbuo nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo maaih mienh haih daux gaux oc, mv maaih haaix nyungc ndongc daux gaux jienv. Mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem naaiv jiu-baang naaiv haih longx nyei cuotv liuz mbuo daux gaux nyei jauv. Zoux zorqv mbuo mv haih zoux diuh nyungc mv baac mbuo hnoi-hnoi ginv daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh, weic yietc buonc yietc buonc mienh daux gaux jienv mingh. Hnangv naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih 30 lengh buonc yiem mbuo jiu-baang oc. Yietc norm hnoi daux gaux weic yietc buonc mienh. Yietc norm hnoi daux gaux weic yietc buonc mienh oc. Yietc hlaax nyieqc mbuo daux gaux nzengc weic buonc buonc mienh mi'aqv. Mbuo gorngv yie haih jangx duqv haaix buonc mienh yiem mbuo jiu-baang oc. Mbuo maaih jienv mbuo nyei douc waac hoc yiem mbuo jiu-baang fiev jienv haaix buonc mienh. Hnangv nor naaic daaih ei jienv naaic oc, yietc hnoi daux gaux weic yietc buonc, yietc hnoi daux gaux yietc buonc, ei jienv naaic duqv mi'aqv. Mv nyei naaic, mbuo nyei naaic, mbuo nyei mbuox naaic, yie fiev daaih jienv nyei jaa-sic oc, yie zatv daaih buatc cuotv daaih. Mbuo ei jienv naaic oc, buatc da'yietv wuov buonc mienh, hnoi da'yietv wuov hnoi daux gaux weic naaic, da'nyeic hnoi daux gaux weic da'nyeic buonc. Naaiv yietc nyungc gong mbuo haih zoux oc, yiem jiu-baang naaic. Zorqv mbuo nzunc nzunc hnangv nor daux gaux buonc buonc mienh. Naaic jienv jiex yietc nyungc gong mbuo zoux. Daux gaux bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, daux gaux bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, daux gaux bun ninh mbuo duqv tuix bouc, daux gaux bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, daux gaux bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, daux gaux bun ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, daux gaux bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Naaic jienv gorngv mv fungc oc, mv zeiz gorngv tov Tin-Hungh bun naaiv bun wuov zunc Tin-Hungh, mv zeiz. Mv baac tov bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv jiu-baang mienh haaix dauh duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic camv, oix zuqc zoux camv. Se gorngv mbuo duqv zingh nyeic naaic mv fih hnangv orqc. Haaix dauh duqv camv wuov deix oix zuqc zoux camv, haaix dauh duqv zoqc wuov deix oix zuqc zoux zoqc wuov deix. Mv dungx gorngv yie mv haih zoux haaix nyungc, yietc nyungc mv zoux, mv zoux yiem jiu-baang naaic. A'jang gorngv taux daux gaux jauv wuov orqc, mouz laanh mienh haih daux gaux. Mv baac se gorngv mbuo duqv zoqc mv baac mbuo mv zoux, mbuo jangx duqv wuov, ninh mbuo gorngv waac-beiv yaac maaih dauh duqv biaa norm zinh, mingh taux zornc duqv biaa norm zinh, maaih dauh duqv i norm zinh, mingh zornc duqv i norm zinh, maaih dauh duqv yietc norm zinh, dorh mingh bingx jienv. Ziouv nzuonx daaih ninh gorngv, O Ziouv aah, yie hiuv duqv meih orqv, yie gamh nziex haic meih, yie daaih nzauh jienv ndortv dorh norm zinh mingh, yie daaih mv zoux hiuv dorh mingh wetv bingx jienv hnangv. Ziouv gorngv mbuox ninh, Zorqv nqoi ninh nyei zinh, ndiqv dauh cuotv mingh ga'nyiec mingh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Meih maaih nyei, meih zungv longc zoux haaix nyungc? Meih dorh mingh dapv jienv nyaanh biauv zungv doqc duqv deix leic zinh. Se gorngv meih maaih qiex nyei orqc, meih zungv haih daux gaux nyei. Meih haih caux Ziouv gorngv waac nyei, meih haih muangx doz, meih haih muangx Ging-Sou. Ih zanc naaiv meih mv haih doqc mv baac meih haih longc jaa-sic daaih muangx Ging-Sou. Zoqc zoqc meih haih zoux naaic nyei, meih zungv mv zoux yietc nyungc. Yietc nyungc mv zoux weic Tin-Hungh. Ziangh hnoi 24 norm ziangh hoc zoux gong, bueix njormh, zoux nyungc, yietc nyungc mv zoux weic Tin-Hungh. Meih zingh nyeic meih maaih naaic hnangv nor zoux. Haaix nyungc zingh nyeic caux banh zeic dongh Tin-Hungh bun meih, meih haih longc weic Tin-Hungh, meih haih longc weic mienh, weic ceix jiu-baang, haih longc weic Giduc, longc weic Giduc, weic jiu-baang orqc. Mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic daaih weic jiu-baang, weic zuqc jiu-baang naaic benx Giduc nyei sin. Liuz mbuo yaac haih zoux weic mbuo nyei hmuangv doic caux jienv nyei. Mbuo gengh zuqc zoux nyei orqc. Jangx jienv mbuo maaih orqc biaa nyungc dongh mouz laanh mienh haih longc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh hoc, orqc, mbuo nyei zingh nyeic caux banh zeic. Da'faam nyungc, mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo haih longc mbuo nyei sin fu-sux Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh maengc, ziangh maengc naaic benx mbuo nyei sin orqc. Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc aqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 20 yiemc, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo haih longc mbuo nyei singx dinc fu-sux Tin-Hungh, longc zoux cing-nzengc nyei jauv, zoux zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic. Singx dinc naaic ninh mbuo heuc temple, fai Singx Lingh nyei dinc orqc. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv faan daaih, mv baac temple, zinh ndaangc yiem temple naaic ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei dorngx, mienh gapv zunv daaih buoqc zaangc nyei dorngx. Singx Lingh nyei dinc se zoux longx nyei dorngx. Haaix dauh mingh norm dorngx naaiv, ninh mbuo mingh zoux longx nyei dorngx aqv. Mingh norm dorngx naaiv, ninh mbuo temple naaic, ninh mbuo mingh taux zoux longx, mingh taux gapv zunv ceng Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nyei dorngx, weic zuqc zoux mv cing-nzengc haih daic yiem norm dorngx orqc. Liuz ninh mbuo zoux horpc nyei jauv, ninh mbuo hnangv nor gapv zunv orqc. Liuz Ging-Sou dorh mv norm dorngx daaih beiv taux mbuo nyei sin. Zinh ndaangc mv norm dorngx naaiv longc zoux horpc nyei dorngx, zoux cing-nzengc nyei dorngx, zoux bun mienh fu-sux nyei dorngx, mbuo nyei sin ih zanc yaac hnangv nor. Yesu gorngv hiev gorx taux sin zoux zuiz nyei jauv yiem Matv^taai Sou 5 zaang 29 mingh taux 30 orqc. Ninh gorngv taux gorngv, naaiv naaic jienv gorngv nyei, ninh gorngv se gorngv mbuo nyei m'zing nduov mbuo baamz zuiz, gueix m'zing mingh. Buoz nduov mbuo baamz zuiz, haqv ndutv mingh. Ninh gorngv hiev gorngv nyei, mv deix naaiv yietc zungv gorngv hiev naaic, se gorngv mbuo mv zorc hnyouv eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo mv zorc hnyouv nor, mv gunv gorngv mbuo gueix guangc mbuo m'zing, haqv guangc mbuo buoz, mv baac mv haih zorc hnyouv nyei jauv. Mbuo buatc se gorngv laaix buoz zoux fai laaix zaux zoux, mv baac naaiv laaix hnyouv waaic daaih zoux orqc. Zuiz jaax-zinh naaic se bun mbuo zuqc daic, mv dungx longc ziangh maengc fai sin zoux zuiz daaux nzuonx longc fu-sux Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor mbuox mbuo orqc. Mbuo haih longc mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei sin zoux horpc Tin-Hungh orqc, mv zeiz zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo maaih yietc norm sin hnangv orqc. Mbuo mv haih longc mbuo nyei sin daaih zoux waaic nyei, zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc mbuo nyei sin daaih zoux horpc Tin-Hungh. Baulo heuc mbuo mv dungx aengx bun mbuo nyei sin zoux nzunc nouh nor. Ninh gorngv zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih orqc. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih nor, mbuo sienx Yesu mienh hnangv Lomaa Sou 6 zaang 6 yiemc heuc mbuo mv dungx nzuonx mingh aengx bun mbuo nyei sin zoux nzunc nouh. Ih zanc naaiv maaih camv nyei orqc, mbuo nyei sin mbuo gunv duqv nor gengh haih zoux nouh nyei. Naaiv se longc dorngc mbuo ziangh nyei maengc, fai gorngv longc dorngc mbuo nyei sin dongh Tin-Hungh zeix bun mbuo maaih nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor jienv nyei, yiem mbuo nyei maengc naaiv gengh jienv nyei, yiem mbuo nyei maengc weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo nyei maengc naaic hnangv Baulo gorngv nor, yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih duqv hingh ganh. Naaiv mbuo buatc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 9 zaang 27 yiemc orqc, longc mbuo nyei ziangh maengc fu-sux Tin-Hungh, longc mbuo nyei sin fu-sux Tin-Hungh, gunv jienv ganh nyei sin, gunv jienv ganh nyei maengc. Mbuo buatc taux orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mouz laanh mienh haih longc mbuo maaih nyei ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, haih longc mbuo maaih nyei zingh nyeic fai banh zeic fu-sux Tin-Hungh, haih longc mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei sin fu-sux Tin-Hungh. Mv deix da'feix nyungc oc, mbuo haih longc mbuo nyei zingh ginx fai gorngv mbuo zoux nyei sic ziangh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Mouz laanh mienh mv deix biaa nyungc naaiv mouz laanh mienh haih longc nyei. Longc mbuo nyei zingh ginx fai fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor longc mbuo nyei zingh ginx fu-sux Tin-Hungh, fai gorngv zoux nyei sic ziangh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo nyei maengc se zanc-zanc douz kuv fienx fai zunh kuv fienx nyei mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv gunv gorngv mbuo oix fai mv oix, mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc gorngv taux kuv fienx nyei. Mbuo nyei maengc haih bun mienh nitv fatv Tin-Hungh weic mbuo nyei maengc, fai haih bun mienh leih go Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc haih bun mienh daanh Tin-Hungh fai bun mienh ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo ziangh nyei. Sienx Yesu, zien sienx Yesu nyei mienh naaic mv zeiz ninh mbuo nzuih gorngv sienx orqc, mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc taux ninh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo yaac oix zuqc longc mbuo nyei nzuih camv nyei orqc, mbuo oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc zunh kuv fienx, mbuo yaac zuqc longc mbuo nyei nzuih douc kuv fienx, zunh kuv fienx nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo nyei maengc caux mbuo nyei zingh ginx naaic oix zuqc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Naaiv gengh jienv orqc, longc zingh ginx orqc fu-sux Tin-Hungh, longc zoux nyei sic ziangh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh naaic, eix leiz gorngv mbuo nyei maengc caux mbuo nyei zingh ginx orqc oix zuqc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc hnangv naaiv gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo sienx nyei, mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Mbuo mv haih sienx gorngv Ging-Sou gorngv yietc nyungc, mv baac mbuo ziangh nyei doix-dekc Ging-Sou naaic mbuo mv sienx Tin-Hungh orqc. Mv sienx Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Weic naaiv maaih camv mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, mv baac ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc doix-dekc Ging-Sou fai camv nyei doix-dekc Ging-Sou orqc. Naaic ninh mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Mbuo nyei maengc zanc-zanc gorngv kuv fienx. Maengc naaic gorngv kuv fienx gauh mbui deix mbuo nyei nzuih orqc. Weic zuqc mbuo mingh taux haaix ndau mbuo zoux nyei sic, mbuo nyei zingh ginx naaic, mbuo nyei zingh ginx naaic haih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo nyei zingh ginx naaic mbuo zoux nyei sic ziangh nyei maengc naaic benx mbuo nyei zingh ginx orqc. Mbuo nyei zingh ginx naaic zunh kuv fienx, mbuo nyei maengc naaic zunh kuv fienx gauh mbui deix mbuo nzuih gorngv nyei. Maaih deix naaic mbuo haih gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei orqc, mv baac mienh mangc gaax mbuo hnangv nor ziangh. Lengc jeiv naaic aqc jiex naaic bun mbuo ganh nyei hmuangv doic orqc. Ga'hlen nyei mienh nor ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo, mv buatc mbuo orqc. Nor mbuo haih gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo mv baac duqv nyei. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo hnangv nor ziangh mbuo maengc nor, ninh mbuo daaih laaic duqv gorngv, Ov, naaic longx nyei, mv baac lorqc ninh gorngv daaih haih longx nyei, waac longx nyei, gorngv waac daaih qiex longx nyei, gorngv waac daaih zieqv leiz nyei daaih. Maanc toix ninh ziangh ninh nyei maengc doix-dekc taux Ging-Sou. Maanc toix ninh zungv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Mbuo nyei maengc gorngv kuv fienx naaic gauh mbui jiex mbuo nyei nzuih. Mbuo zoux nyei sic orqc, meih hnangv haaix nor dau taux meih buangh nyei sic. Mv daan gorngv meih zoux nyei sic, meih hnangv nor gorngv nyei sic, mv baac meih maengc hnangv nor dau taux dongh meih buangh nyei sic, gorngv gauh mbui jiex. Mbuo mouz laanh mienh haih longc zingh ginx fai zoux nyei sic fu-sux Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh nyei zingh ginx orqc, mbuo sienx nyei, mbuo sienx nyei biux mengh yiem mbuo ziangh nyei caux zoux nyei, mv zeiz gorngv nyei hnangv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo hnangv nor ziangh orqc, hnoi-hnoi dongh mbuo ziangh dongh mienh mv buatc, dongh Tin-Hungh buatc nyei. Ging-Sou ninh gorngv mienh mv buatc nyei, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo hnangv nor ziangh yiem ninh nza'hmien. Mbuo nyei zingh ginx fai gorngv mbuo hnangv nor ziangh sienx Yesu nyei mienh nyei maengc za'gengh jienv orqc, naaic benx mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih longc zingh ginx fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor ziangh orqc, fu-sux Tin-Hungh. Da'hmz nyungc dongh mbuo maaih nyei orqc, mbuo haih longc fu-sux Tin-Hungh. Nqa'haav laai jiex, se gorngv mbuo wuov deix biei nyungc mbuo longc fu-sux liuz nor, nqa'haav laai deix da'hmz nyungc mbuo yaac haih fu-sux, heuc zinh nyaanh. Zinh nyaanh orqc, Yesu gorngv, Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc naaic jangx jienv wuov. Matv^taai Sou da'luoqc zaang 21 yiemc. Mbuo mv haih dorh jienv nyaanh caux mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo mv haih dorh zeiv orqc. Maaih deix mienh zaangc Ziouv, maaih deix mienh zaangc zeiv. Mbuo mienh waac gorngv zienh orqc. Mbuo mv haih dongh dangh zaangc Ziouv fai dongh dangh zaangc zeiv, dangh zaangc nyaanh. Mbuo mv haih dorh jienv nyaanh caux mbuo mingh tin-dorngh, mv baac mbuo haih ih zanc longc zinh nyaanh fu-sux Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo mv ndortv zingh nyeic, hnangv Matv^taai Sou da'ziepc zaang 24 yiemc. Se gorngv yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox bun Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Yesu jangx duqv nyei. Mbuo nyei nyaanh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic maiv haih ndortv. Mbuo nyei nyaanh naaic mbuo mv haih dorh jienv mingh. Weic naaiv oc, se gorngv meih mbuo oix hnamv taux tin-dorngh camv deix, mbuo oix zuqc dorh mbuo jaaix ga'naaiv an wuov tin-dorngh. Naaiv gorngv nyungc zeiv oc, gorngv zaqc yiem mbuo jiu-baang hnangv nor. Yiem mbuo jiu-baang maaih deix mienh gox aqv, ninh mbuo aav lamh daic aqv oc. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo gox aqv, ninh mbuo ziouc nangv jienv mingh. Qiemx zuqc haaix nyungc oc, jiu-baang qiemx zuqc haaix nyungc zoux nyei, ninh mbuo maaih nyei zinh nyaanh ninh mbuo dorh daaih longc zoux naaic, weic zoux daaih bun mienh liouh jienv nqa'haav doic haih duqv dorngx buoqc zaangc. Ih zanc mbuo buatc mbuo nyei dorngx nzengc nyei, nzueic nyei, ga'nyiec haaix nyungc buatc siang nzengc, weic zuqc maaih mienh dongh ninh mbuo gox, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nzuonx seix aqv, mv lauh nzuonx seix aqv, yie mbuo maaih nyei nyaanh yie mbuo bun Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux naaic maiv maaih dauh hiuv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv nyei ninh mbuo fongc horc naaic. Naaic horpc zuqc hnangv nor, buoz-guai bun buoz-kuangx zungv hiuv duqv. Mv baac maaih deix mienh yiem mbuo jiu-baang mienh oc, ninh mbuo gox mv lauh nzuonx seix aqv, gatc gorngv mv fungc aqv. Mienh gorngv taux mingh zoux kuv fienx haengh douh qiemx zuqc nyei diuh norm dorngx yaac mv zoux haaix nyungc. Jiu-baang fongc horc mienh gorngv haaix nyungc mv guen taux ninh mbuo. Daic mingh yietc ndui nyaanh bun ninh mbuo fu'jueiv daaih, liuz fu'jueiv nzaeng jaax longc taux deix nyaanh. Hmuangv doic daaih mv horpc sic, bun ninh mbuo fu'jueiv zaaux nzengc deix nyaanh, baaic nzengc deix nyaanh. Mingh taux tin-dorngh oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, bungx sin bungx qiex nyei nyiemv, njang sin cin liv nyei hnangv douz zieqc daaih nor, douz zieqc liuz caangv cuotv daaih nor, zueih jienv da'sioux nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem tin-dorngh naaic hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv oc, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc naaic jangx jienv wuov, weic zuqc meih nyei hnyouv mv hnamv taux tin-dorngh oc. Weic zuqc meih maaih nyei ga'naaiv, meih siou jienv nyaanh biauv, siou jienv meih wuov biauv, meih mv hnamv taux tin-dorngh nyei jauv, meih mv fongc horc taux naaic. Maaih deix mienh yie hnangv nor gorngv taux naaiv, ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, yie hnangv nor gorngv naaic, deix baav yie longc mienh nyaanh. Mv zeiz naaic yietc dangh. Baulo ninh gorngv oc, yie hnangv nor gorngv mbuox mbuo weic zuqc mv oix bun mbuo ndortv jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ninh yiem jienv loh, Baulo yiem jienv loh, maaih nduqc norm jiu-baang tengx ninh hnangv. Ninh gorngv ninh laengz zingh haaix zanc mbuo jangx taux ninh. Mbuo bun naaic mv zeiz gorngv weic zuqc ninh qiemx zuqc, mv baac bun naaic weic zuqc ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yie oix mbuo hnamv taux oc, setv mueiz mbuo nqa'haav laai diemv qiex. Setv mueiz mbuo nqa'haav laai diemv qiex jiex daaih norm buoqc zaangc oc, maaih dauh janx-ong nor, ninh gox nzengc aqv. Butv COVID baengc i buo nzunc, baqv ndie ziex nzunc nyei, mv baac butv baengc liuz mv baac mv maaih wuonh baengc, mv baac butv liuz baengc naaic dangh mv haih longx benx aqv. Liuz za'naaic benx wuov hnyouv nyei haah cunv baengc daaih bueix jienv ndie-sai biauv. Liuz zuov jienv ninh fu'jueiv daaih dorh jienv yaang oc, zuov jienv fu'jueiv daaih liuz mangc dangh liuz baeng yaang liuz biei norm ziangh hoc daic mi'aqv. Zungv mv gaengh hiuv duqv haaix zanc biopv. Ih zanc zungv mv gaengh hiuv duqv haaix zanc biopv oc, daic mi'aqv. Meih hnamv taux dauh mienh naaic, ninh hnamv taux gorngv ninh maaih nyei ga'naaiv oc, ninh maaih nyei cie, maaih nyei biauv, maaih nyei nyaanh naaic jaaix bun ninh fai oc? Mv jaaix oc. Dongh ninh tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex nyei naaiv baamh gen, nungx m'zing nqoi daaih yiem wuov tin-dorngh. Meih hnamv taux ninh hnamv taux haaix nyungc nyei naaiv, ninh maaih zengc nyei naaiv fai oc? Maaih ziex dauh mienh mbuo mv hiuv duqv taux naaiv daaih oc. Mbuo mv hiuv duqv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Liuz mbuo nyei hnyouv yiem wuov tin-dorngh, mbuo nyei hnyouv kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Mbuo mv haih dorh jienv mbuo maaih nyei ga'naaiv caux mbuo mingh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, meih doqc Njoqv wuov buonv sou, doqc ziex yiemc Ging-Sou, meih njang sin nyei daaih, la'gaengv nyei daaih, maa yungz nyei ziangh hoc hnangv nor, nzuonx seix meih daaih hnangv nor. Weic naaiv Yesu gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Maaih haaix dauh haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou? Matv^taai Sou 6 zaang 24 yiemc. Dorh Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyaanh oc, zingh nyeic dongh ninh bun mbuo nyei zinh nyaanh, zoux ninh nyei gong weic fu-sux Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorqv, mv dungx zoux zinh nyaanh nyei bou. Tin-Hungh bun qaqv mbuo, Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih zoux gong. Fai mbuo yiem naaiv deic-bung oc, Tin-Hungh lengc jeiv ceix fuqv bun mbuo daaih mv zuqc zoux gong yaac duqv nyaanh. Tin-Hungh bun qaqv mbuo zoux ziex nyungc gong daaih haih duqv nyaanh oc. Mbuo haih bietv duqv nyaanh, mv gunv gorngv mbuo bietv duqv nyungc mv baac naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv hnangv. Se gorngv mbuo mv maaih qaqv hnangv yie nor, liemh zeih gorx jiez sin daaih zaux nqo mun mingh mv haih yangh jauv oc. Tin-Hungh mv goux jienv mbuo sin naaic, mbuo mv maaih naaic. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo maaih qaqv zoux gong naaic, maaih deix mienh gorngv nyaanh naaic yie ganh bietv daaih, yie ganh zornc daaih, yie ganh longc yie ganh qaqv zoux daaih. Zeiz lorqc, mv baac haaix dauh bun qaqv mbuo zoux? Se gorngv mbuo zungv zieqv mv duqv naaic nor oc, mbuo mv gaengh zieqv duqv haaix dauh bun qaqv meih mbuo zoux. Tin-Hungh bun qaqv mbuo zoux zingx nyei gong. Tin-Hungh bun qaqv mbuo zoux zingx nyei gong lorz bietv zinh nyaanh daaih. Mbuo longc mbuo nyei qaqv zoux zingx nyei gong bietv daaih nyei weic Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Meih taux tauv jiex nqa'haav laai naaic, meih mv gunv taux gorngv, yie gorngv mbuox mbuo naaiv oc, se gorngv mbuo zoux domh mienh, mbuo tauv jiex nqa'haav laai bueix jienv daic nor, yie mv gaengh buatc jiex haaix dauh mienh. Gorngv taux gorngv, O, nyei fu'jueiv ndongc haaix benx, ndongc haaix butv zoih, ndongc haaix maaih nyaanh, ninh mbuo mv maaih daaih gorngv taux naaic dangh. Mv baac mouz laanh mienh oc, yie buatc ninh mbuo daic nyei camv nyei, Janx naaic yie buatc daic camv nyei. Mouz laanh mienh gorngv mbuox yie mbuo gorngv, yie mbuo daic mingh ndongc haaix zunh kuv fienx mbuox nyei fu'jueiv. Nyei fu'jueiv mv oix daaih muangx doz yiem jiu-baang, mv baac yie daic nor ninh mbuo mingh daic nyei dorngx nyei, ndongc haaix zuqc zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo. Mbuo zuqc zoqc haaix nzunc dongh ninh die ninh maa mbuo nqa'haav laai oix ninh mbuo zoux nyei sic, oix ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac, sienx Ziouv, weic zuqc ninh mbuo domh mienh oix ninh mbuo caux jienv mingh tin-dorngh, mv oix mingh ndortv deic nyuoqc. Longx nyei domh mienh naaic mouz laanh mienh hnangv nor. Tin-Hungh bun mbuo goux Tin-Hungh nyei jaa-dingh nyei mienh. Matv^taai Sou 25 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh bun mbuo goux ziangh hoc, goux zingh nyeic, goux ziangh maengc, goux zingh ginx, goux zinh nyaanh. Mv deix biaa nyungc naaiv Tin-Hungh bun mbuo oc, mbuo haih longc mv deix biaa nyungc fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo haaix dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo siemv duqv ziangh hoc, siemv duqv mbuo nyei zingh nyeic, siemv duqv mbuo nyei ziangh maengc, siemv duqv mbuo nyei zingh ginx weic Ziouv. M'laanh mienh naaic mv haih siev duqv zinh nyaanh weic Ziouv, fu-sux Ziouv, longc zoux Ziouv nyei gong. Mienh njapv taux zinh nyaanh nyei jauv naaiv, mbuo mangc mbuo ganh nyei maengc, mbuo mangc taux mienh dongh mbuo hiuv nyei oc. Mienh njapv taux ninh mbuo nyaanh bun taux Tin-Hungh naaic, ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo zingh nyeic, ninh mbuo ziangh maengc, ninh mbuo zingh ginx, ninh mbuo yaac njapv bun taux Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh deix biei nyungc naaic ninh mbuo yaac mv longc weic Tin-Hungh liuz, zinh nyaanh zeiv hnangv naaic ninh mbuo mv haih longc weic Tin-Hungh. Weic zuqc ziangh hoc naaic jaaix jiex wuov nyungc oc, ninh mbuo mv haih bun Tin-Hungh nor, zeiv naaic ninh mbuo mv haih bun. Yie mbuo i hmuangv oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih buo dauh fu'jueiv. Yie mbuo gorngv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih buo dauh fu'jueiv. Liuz yie mbuo funx gorngv m'deix naaic Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux yie mbuo daaih, yie mbuo zuqc goux. Laaix ninh mbuo haih yangh jauv hnangv oc, ninh mbuo haih hiuv duqv waac hnangv oc, yie mbuo fungx ninh mbuo mingh Ging-Sou nyei horqc. Mingh Ging-Sou horqc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, ndongc haaix jaaix. Yietc hnyangx naaiv mbuo buatc oc, nzunc baav mbuo gorngv, O, buatc yie niouv nyei loz cie duqv 23 hnyangx nor. Yietc hnyangx yie mbuo mingh tengx ninh mbuo mingh doqc sou naaic, duqv yietc norm siang-cie oc, hnyangx-hnyangx naaic hnangv nor. Mv baac liuz yie mbuo mv maaiz siang-cie hnangv nor hnyangx-hnyangx oc. Mv baac liuz yie mbuo dorh deix dongh yie mbuo maaih nyei deix zinh nyaanh naaic weic bun ninh mbuo mingh hoqc Ging-Sou, bun ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Yie mbuo nzuonx seix mingh nor, mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo, mv baac bun ninh mbuo jaaix jiex Yesu, jaaix jiex zingh nyeic hnangv mbuo baaux nzung nor. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gox daaih, ninh mbuo leih yie mbuo hmuangv doic liuz ninh mbuo haaix nor ginv. Mv baac lunx nyei ziangh hoc nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo njiec buonv nzengc, zuangx jienv ndau-touv, siou la'bieiv haaix nyungc mv baac yie mbuo dorng jaa duqv 22 hnyangx oc. Yie mbuo mv maaih zinh nyaanh mingh haaix ndau nziaauc yietc dangh. Mbuo maaih deix mbuo mingh ndau mungv, mingh ndau laangz, mingh ndau Hawaii, mingh ziex norm saengv mingh nziaauc oc. Yie mbuo gengh mv maaih. Yie mbuo mingh mv jiex oc. Weic zuqc haaix nyungc mingh mv jiex oc? Yie mbuo maaih buo dauh fu'jueiv mingh Ging-Sou horqc. Naaic yie mbuo ganh ginv bun ninh mbuo mingh lorqc, mv baac yie mbuo mv mingh oc, weic zuqc yie mbuo sienx gorngv zinh nyaanh naaiv yietc nyungc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Liuz mbuo oix zuqc longc weic Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc, zingh nyeic, ziangh maengc, zingh ginx, liuz mbuo nyei zinh nyaanh oix zuqc longc daaih weic ninh mbuo. Nyei fu'jueiv mv haih gorngv gorngv nyei domh mienh mv njiec buonv yiem yie nyei maengc. Zorqv ninh mbuo ginv ei Tin-Hungh. Baulo ninh hnangv nor mbuox Ti^mo^tai oc, yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv zoih mienh. Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo maaih cie nyei mienh, maaih dorngx yiem nyei mienh, mouz laanh funx benx butv zoih nyei mienh. Yiem ganh norm guoqv naaic ninh mbuo mv haih funx taux gorngv ninh mbuo maaih cie. Yiem ganh norm guoqv naaic ninh mbuo biauv naaic za'tongh longh-longh nyei maaih nyei. Mbuo mv sienx mbuo mangc mbuo nyei loz-hnoi deic-bung maah, Laauh Guoqv yiem wuov mbong zaangc mienh longc hauv gomv guaic biauv, longc hauv zoux ga'hlen daaih, longc hauv dimc ga'ndiev daaih. Meih mv caaiv longx zungv haih gaatv meih nyei. Ninh mbuo gengh dangx douh dangx donx nyei, mv maaih jiex ndie-sai biauv. Zinh ndaangc mbuo yaac duqv jiex hnangv nor nyei. Tin-Hungh zeix zingh nyeic daaih bun mbuo, mv zeiz weic mbuo ganh siou jienv. Weic naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor donv taux mbuo. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc gorngv, Oix zuqc hatc, oix zuqc njaaux taux mbuo butv zoih mienh, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv yiem mbuo jiu-baang mienh oc, mouz laanh mienh benx butv zoih mienh. Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv zoih mienh maiv dungx zoux maux. Maaih deix mienh maaih zinh nyaanh daaih yiem ndau gorngv taux ninh mbuo maaih nyei jauv, gorngv taux ninh mbuo maaih nyei sic, gorngv taux hmuangv doic maaih nyei, Ging-Sou ninh gorngv heuc hatc butv-zoih mienh mv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh. Da'nyeic nyungc, weic zuqc zinh nyaanh se kaux mv wuonv, oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv. Heuc mbuo mv duqv zoux maux weic mbuo maaih nyei. Yietc diemv qiex mbuo maaih zungv Tin-Hungh bun daaih hnangv. Mbuo maaih qaqv zornc Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv. Mbuo nduqc dangh hnangv, hnangv yie gorngv bueix jiez sin daaih zaux mv haih dongz orqc, meih maaih haaix nyungc haih ceng? Mv haih ceng taux meih maaih nyei sic. Liemh jauv zungv haih yangh. Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv-zoih nyei mienh. Mv zuqc gorngv taux mbuo mouz laanh nyei naaiv zueiz jienv naaiv jiu-baang mienh, lungh ndiev funx daaih orqc, mbuo maaih hnaangx nyanc, maaih dorngx yiem, funx benx butv-zoih nyei mienh. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev mbuo hiuv duqv nyei, ih zanc maaih 180 norm deic-bung orqc. Yiem naaiv lungh ndiev maaih 180 norm lungh ndiev ninh mbuo ngorc hnaangx yiem. Ih zanc orqc, maaih deic-bung ih zanc ninh mbuo nyanc nie deic-bung. Nyanc nie zoux njuov, nyanc nie zoux hnaangx. Yie mv zuqc gorngv orqc, mbuo nzuonx mingh, mbuo mangc bieqc wuov YouTube mingh, mbuo zorqv orqc, nyanc nie nyei mienh zoux hnaangx naaiv duqv mi'aqv orqc. Maaih ziex norm deic-bung. Maaih deix nie zungv maaih zoux gorx orqc, nyanc wuov baamc ndorngh. Wuom mv maaih hopv, hopv wuov baamc ndorngh. Nyanc miev naaiv funx longx haic. Maaih deix deic-bung ninh mbuo nyanc miev, ninh gorngv ninh corc longx duqv nyanc miev. Ninh mbuo hnamv zaaic. Naaiv yie mv zuqc gorngv naaiv ih hnoi orqc. Mbuo nzuonx mingh mangc, corc mbuo mangc liuz naaic haaix dauh mv nyiemv fai nor orqc. Nyei fu'jueiv haaix dauh zuqc mangc. Maaih deix zuqc mingh nzaaux la'fapv nyanc. Mv maaih dorngx yiem orqc. Naaiv yiem mbuo deic-bung ih zanc. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo orqc, mbuo yiem naaiv mbuo funx orqc, mbuo gengh butv zoih haic. Mv baac gauh jienv jiex naaic mbuo mv zeiz butv zeiv nyei zoih, mv baac mbuo butv Ziouv nyei zoih, butv sienx fim nyei zoih. Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih nyei mienh mv dungx zoux maux, mv dungx kaux ganh nyei nyaanh, mv dungx weic zuqc nyaanh kaux mv wuonv, oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, bun mbuo njien-youh. Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih njien-youh naaic ziex nyungc nyei orqc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo hnamv daaih maaih zeiv naaic maaih njien-youh. Se gorngv maaih nyaanh camv butv zoih njien-youh nor, yiem naaiv lungh ndiev butv zoih jiex deix mienh njien-youh jiex orqc. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung butv zoih jiex dauh mienh, niouv cie zuqc dapv youh wuov nyungc cie wuov orqc. Yietc norm cie zanc jiex cie 70 cin wuov nyungc cie wuov, butv zoih jiex dauh mienh orqc, mv maaih njien-youh. Nyaanh maaih camv nyei mv maaih njien-youh. Mbuo longc jaa-sic wuov dauh mienh nor, ninh daic mi'aqv, mv baac ninh hmuangv doic corc ziangh jienv orqc. Butv zoih yietc laanh mienh orqc, maiv daaih ninh mbuo maaih njien-youh fai? Mv maaih njien-youh. Nyaanh maaih camv nyei. Mbuo longc computer wuov dauh mienh orqc, mbuo buatc taux orqc, ninh zoux computer mienh maaih njien-youh, mv maaih njien-youh orqc, caux ninh auv guangc doic. Mbuo mangc gaax, dongh zoux saeng-eix hlo jiex yiem Meiv Guoqv deic-bung. Zoux saeng-eix yiem Meiv Guoqv deic-bung hlo jiex, maaih poux hlo jiex nyei mienh orqc. Jiex daaih mv norm hnyangx naaiv ninh ndortv 44 billion nyaanh, ninh nyei saeng-eix ndortv aqv. 44 billion. Maiv hnamv daaih maaih nyaanh naaiv camv ndortv orqc, ninh maaih orn-lorqc fai? Zeiv naaic mv maaih orn-lorqc. Ninh gorngv biauv naaic mv maaih orn-lorqc, ninh corc yiem loz-biauv, zinh ndaangc ninh yiem nyei, zinh ndaangc ninh ziouc norm biauv ninh yiem, ih zanc ninh daaih yiem naaic. Niouv loz-hnoi cie. Ninh gorngv mv deix ga'naaiv mv zeiz bun mbuo maaih orn-lorqc. Yie gorngv nyei mbuox mbuo orqc, kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih ceix nyungc-nyungc bun mbuo, bun mbuo maaih njien-youh. Mv deix biaa nyungc dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei, mbuo laanh laanh mienh duqv njoux nyei mienh, mbuo haih longc biaa nyungc fu-sux Tin-Hungh. Mv deix biaa nyungc naaiv hungh hec jangx gorngv, ziangh hoc longc nzih gorngv orqc, ziangh hoc, mbuo nyei ziangh hoc, zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei maaih nyei banh zeic, ziangh maengc fai mbuo nyei sin, mbuo nyei zingh ginx fai mbuo ziangh fai zoux nyei, liuz nqa'haav laai nyungc zinh nyaanh. Hungh hec gorngv jangx orqc, yietc zungv benx nzih nzengc. Ziangh hoc, zingh nyeic, ziangh maengc, zingh ginx, zingh nyaanh, hungh hec nyei jangx. Naaiv bun mbuo, mbuo maaih mv deix, maaih deix maaih camv maaih zoqc. Ziangh hoc naaic maaih deix maaih camv maaih zoqc ih zanc naaic gox jienv mingh mv fih hnangv. Zingh nyeic maaih deix maaih camv maaih zoqc. Mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc maaih deix maaih camv maaih zoqc nyei, mbuo zoux nyei naaic zingh ginx yaac fih hnangv nyei. Maaih deix longx, maaih deix mv longx, mv gunv gorngv hnangv nor baac, zinh nyaanh yaac fih hnangv nyei, maaih deix maaih camv maaih zoqc, maaih mv fih hnangv. Mbuo mv deix mbuo maaih nyei nor, maaih deix zoqc, maaih deix camv, maaih mv fih hnangv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei orqc, mbuo gengh zuqc longc fu-sux. Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu zoux Ziouv, mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv, mbuo zoux ninh nyei bou, Tin-Hungh bun mbuo maaih biaa nyungc mouz laanh mienh haih longc fu-sux Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv hnangv naaic, meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo zoux Giduc nyei bou, yaac duqv ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. Mbuo zoux ninh nyei bou duqv goux mv deix naaiv. Baulo gorngv taux gorngv duqv goux kuv fienx. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, ih hnoi mbuo duqv goux ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc banh zeic dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei oc. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zoux nyei sic, mbuo nyei zingh ginx, mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux nyei, mbuo maaih nyei zinh nyaanh. Mv deix biaa nyungc naaiv Tin-Hungh bun mbuo nyei, gauh longc jienv jiex mbuo zoux bou nyei mienh naaic, oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Ziepc zuoqv nyei zoux oc. Mbuo haih gorngv yiem mbuo nyei seix zaangc, Baulo ninh longc bou wuov joux waac gorngv ninh zoux aiv jiex nyei bou, zoux nouh, zoux doulos, mv baac duqv zoux jienv jiex nyei gong. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, duqv zoux jienv jiex nyei gong weic Tin-Hungh. Naaiv gengh hnamv zaaic duqv douc kuv fienx, duqv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, duqv daux gaux weic mienh, duqv orn mienh nyei hnyouv, duqv gorngv deix waac longx nyei daaih bun mienh nyei hnyouv mv ndortv, kuinx deix mienh, nunz deix mienh, bun mbuo nyei ziangh hoc mienh. Naaiv gengh jienv gorngv mv fungc aqv. Ziepc zuoqv naaic benx jienv jiex nyei juoqc setv bun taux zoux bou nyei mienh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mbuo mingh tengx mienh zoux bou zoux gong naaic, yiem haaix norm company baac, yiem gong di, yiem poux baac, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong baac, ziepc zuoqv wuov joux waac naaic jienv haic, weic zuqc maaih mienh mingh taux zoux gong haih zoux zaqc nimc ga'naaiv. Yiem maaic poux nyei dorngx oc, maaih deix mienh tengx ninh mbuo zoux gong, zoux gong, janx ndiqv ninh mbuo cuotv, zunc ninh mbuo cuotv, mv bun ninh mbuo zoux gong weic zuqc ninh mbuo nimc ninh mbuo gong-ziouv nyei ga'naaiv. Naaic maaih nyei oc. Mbuo buatc yiem ndau poux maaic jienv ga'naaiv, maaih mienh mingh taux wuov poux nimc ga'naaiv. Maaih mienh oc, zoux gong yiem wuov poux mv longc qaqv, mv longc banh zeic, mv longc za'eix zoux benx, goiv zoux deix jiex jauv hnangv. Ging-Sou ninh gorngv, zoux bou nyei mienh jienv jiex oix zuqc ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv naaic benx jienv jiex nyei juoqc setv bun taux zoux bou nyei mienh. Mbuo haih ginv ziepc zuoqv longc mbuo maaih nyei fu-sux Tin-Hungh mv deix biaa nyungc naaiv oc. Mbuo haih ziepc zuoqv nyei longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei zingh nyeic, longc mbuo nyei ziangh maengc, longc mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei sin, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh nyaanh fu-sux Tin-Hungh. Mv deix biaa nyungc naaiv mouz laanh mienh haih nyei. Mbuo laanh laanh mienh haih jaa fu-sux Tin-Hungh, haih jaa fu-sux Tin-Hungh, haih fu-sux gauh camv jienv mingh oc. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih nyei ziangh hoc, zinh ndaangc mbuo longc ziangh hoc 10 buon doqc Ging-Sou, yie laaiv mingh longc 20 buon. Zinh ndaangc mbuo longc ziangh hoc caux mienh gorngv waac orn mienh, ih zanc mbuo aengx longc gauh camv deix. Longc mbuo nyei ziangh hoc daux gaux gauh camv deix, doqc Ging-Sou gauh camv deix, longc mbuo ziangh hoc zei oc. Zinh ndaangc mbuo mv zoux jiex, mbuo zei. Longc ziangh hoc mingh lengc caux Tin-Hungh gorngv waac. Longc ziangh hoc zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Gauh camv deix mbuo zoux nyei. Longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic. Mbuo liouh jienv mbuo ganh longc fai mbuo zoux weic mienh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, maaih deix maaih zingh nyeic haih zuangx ga'naaiv oc. Mbuo maaih ndau zuangx ga'naaiv daaih, mbuo zuangx haaix nyungc buatc longx nyei oc. Hnangv mbuo zuangx daaih mbuo ganh liouh jienv mbuo ganh longc fai mbuo zuangx daaih bun deix mienh mbuo jiu-baang doic oc. Maaih deix mienh yie hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv yie hnangv naaiv gorngv, yie guaix ninh mbuo ganh naaiv longc naaiv mv zeiz. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaiv oc, mbuo maaih zingh nyeic, maaih laanh baav mienh mv haih zuangx ga'naaiv, zuangx haaix nyungc daic, zuangx haaix nyungc mv cuotv oc. Maaih deix lueic zeiz lorqc, mv baac maaih deix gengh haih zuangx mv cuotv maaih nyei. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic haih zuangx duqv ga'naaiv, maaih ndau zuangx duqv naaic, mbuo liouh jienv mbuo biauv huv nzengc mbuo ganh nyanc oc. Hnamv zaaic nyei. Maaih deix mienh oc, biouv buangv nzengc mbuo ndiangx oc, ndortv ga'ndiev ndau huv nzengc, mv baac njapv gorngv gaeqv bun mienh nyanc oc. Yie gorngv naaiv maaih deix mienh laaic duqv yie guaix ninh biouv nyanc, mv zeiz yietc dangh oc. Yie gorngv naaic naaic biux taux mbuo ganh nyei maengc oc. Maaih jiu-baang mienh 30 lengh buonc nyei naaiv, mbuo fungc bun biouv ndortv nzengc mbuo nyei ndau mv baac mv bun mienh nyanc. Fai gorngv maaih guaa huv nzengc yie mbuo nyei ndeic, maaih nyungc ziex nyungc lai gox nzengc yie mbuo ndeic, mv baac mv gaeqv daaih bun mienh. Yie mv zeiz gorngv bun yie oc. Yie gorngv bun mienh dongh mv maaih wuov deix. Mbuo fungc mv zoux naaiv. Liuz hnangv naaiv gorngv liouh jienv mbuo ganh biauv gorngv mbuo nyanc nyanc mv hingh nyei. Yie zuangx fan-ziu 30 hnyangx zoux daaih biauv ndui buangv nzengc mv baac yietc buonc jiu-baang mienh yietc norm fan-ziu mv bun jiex. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh hnangv nor lorqc mv baac yie sienx gorngv maaih mienh hnangv nor nyei oc. Ninh mbuo maaih zingh nyeic camv gorx, mv baac ninh mbuo njapv gorx ninh mbuo zingh nyeic. Ninh mbuo fan-ziu naaic mv bun jiex norm mienh. Deix gorngv yie guaix ninh mbuo fan-ziu mv dungx hnamv dorngc naaic. Yie biauv fan-ziu ndui buangv nzengc haaix nyungc baac, fan-ziu nqaai maaih, fan-ziu ndorn maaih, fan-ziu jieqv yaac maaih, haaix nyungc mbuo zoux daaih bun oc. Haiz yie gorngv nor, Yie mv zeiz gorngv taux naaic weic zuqc guaix zuqc mbuo mv bun yie jiex ziux yie, yie mv zeiz gorngv naaic oc. Yie gorngv nyei leiz naaic, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, mbuo hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Hnangv nor weic longc daaih, mv daan gorngv weic Tin-Hungh, mv baac weic Tin-Hungh weic mienh oc. Sorng mbuo zuangx duqv camv gorx, mv baac maaih mienh oix zuqc mingh maaiz nyei naaic, ninh mbuo mv horpc zuqc mingh maaiz oc. Mbuo zuangx daaih bun ninh mbuo duqv mi'aqv. Mbuo nyei ziangh maengc ni oc, mbuo nyei zingh ginx ni, mbuo nyei ziangh maengc mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc oc, mbuo daaih zoux haaix nyungc? Maaih deix mienh oc, ninh mbuo longc ziangh hoc mangc ninh mbuo nyei jaa-sic. Yie haiz maaih deix mienh gorngv ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz mangc gorx jaa-sic, mv haih mingh buoqc zaangc, mv haih jiez sin. Mbuo gengh guangc mbuo nyei maengc oc, guangc mbuo ziangh maengc gengh camv gorx. Maaih deix ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv gorx ninh mbuo jaa-sic daaih zoux nouh mi'aqv loh, zoux ninh mbuo jaa-sic nouh mi'aqv. Mingh haaix ndau nanv jienv ninh mbuo mv haih, mingh haaix ndau mv haih guangc yietc dangh haaix ndau oc. Za'gengh zoux deix jaa-sic nouh, maaih deix zong ndiangx aqv, weic zuqc nanv jienv jaa-sic mingh gorx oc. Yie buatc ganh norm deic-bung wuov, ninh mbuo geh jienv ciev ndortc mv baac zorqv jaa-sic nanv jienv, yie gorngv yietc jieqv buoz hnangv naaic, mbuo mv gamh nziex ndorpc oc. Maaih deix buatc ndorpc hmien omx nzengc. Weic zuqc deix jaa-sic, ndorpc jaa-sic, zungv jaa-sic haih nzauh jienv jaa-sic haih waaic naaic, corc dangv jienv jaa-sic corc dorh ganh nyei sin mingh torngv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei eix leiz oc, mbuo longc dorngc mbuo ziangh hoc, longc dorngc mbuo zingh nyeic, longc dorngc mbuo ziangh maengc, longc dorngc mbuo zingh ginx. Haiz haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh kungx mangc YouTube hnangv oc, kungx gorngv waac yiem phone hnangv, gengh kungx zoux gong hnangv oc, yietc nyungc mv zoux. Dauh sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Mv baac gorngv taux mbuo maengc gorngv, o, dauh mienh naaic jienh haic. Ninh maaih jaa-sic daaih ninh haaix zanc longc naaic muangx doz, doqc Ging-Sou, ninh haaix zanc lorz qangx daaih daux gaux, ninh hitv dangh kuonx yiem ninh gong ninh yaac daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Naaic mv zeiz yaauc jiex oc. Gorngv dauh mienh naaic ninh yaac hnaangx daux gaux, buoz njormh daux gaux hnangv, zoux leiz hnangv oc. Cuotv liuz naaic mv daux gaux dangh. Naaic mv zeiz zien daux gaux aqv. Meih nyanc hnaangx naaic meih zoux leiz oc. Zinh ndaangc mienh heuc mienv oc, ih zanc ninh gorngv heuc Tin-Hungh naaic hnangv. Zien laengz zingh naaic, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Heuc mbuo mv dungx dingh liouh nyei daux gaux oc. Zeiz saah? Zien sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, niouv cie daux gaux, mv zeiz gorngv cuotv jauv daux gaux hnangv. Niouv cie daux gaux, yangh jauv daux gaux, haih jiez sin daaih daux gaux, haih buoz njormh daux gaux, haih nyanc hnaangx daux gaux. Nyanc hnaangx naaic mv zeiz daux gaux weic zuqc meih maaih nyanc aqv. Haaix dauh daux gaux laengz zingh ninh maaih nyanc deix naaic ninh hoqc duqv liangv gorqv. Meih daux gaux daaih Tin-Hungh bun meih haih nyanc, Tin-Hungh ceix fuqv daaih bun meih. Meih zieqv duqv naaic nyungc-nyungc meih maaih naaic Tin-Hungh en bun meih haih zoux duqv deix lai-hnaangx daaih an jienv naaiv bun meih haih nyanc. Mv baac bun meih maaih mbietc haih seix duqv naaiv. Mv baac bun meih maaih jaangh maaih ziex nyungc daaih haih zorqv meih nyei bieqc daaih benx meih sin daaih haih yungz meih sin. Naaic daux gaux duqv ndo deix nyei oc. Mv zeiz gorngv bun yie maaih deix ga'naaiv nyanc. Yie gorngv nyei eix leiz oc, meih mbuo laanh laanh mienh haih jaa fu-sux caux, jaa fu-sux Tin-Hungh yaac jaa fu-sux ganh nyei hmuangv doic. Longc deix ziangh hoc bun mbuo nyei hmuangv doic, longc deix mbuo maaih zingh nyeic bun mbuo hmuangv doic, longc deix mbuo nyei ziangh maengc bun mbuo hmuangv doic, longc deix zingh ginx bun mbuo hmuangv doic, longc deix mbuo zinh nyaanh bun mbuo hmuangv doic. Naaiv mv daan gorngv weic Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, weic mbuo nyei hmuangv doic oc. Yie jangx taux naaiv oc, nyei ziangh hoc nangv jienv mingh aqv. Nyei sieqv aengx maaih yietc norm buoqc zaangc liuz hnangv, ninh mv yie biauv oc. Naaic yie gorngv, o, ziangh hoc gengh nangv jienv mingh. Yie gorngv mbuox nyei doic mv sienx oc, aengx maaih 2 hnyangx hnangv nyei fu'jueiv mv maaih daaih yiem biauv aqv. Liuz nor yie haiz nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mv baac mbuo gox oc, zungv lamh duqv 50 hnyangx aqv. Liuz nor mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo gox jienv mingh aqv. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz oc, ziangh hoc bun meih hmuangv doic naaic hnangv nor. Meih zingh nyeic, Tin-Hungh bun maaih, maaih zingh nyeic meih hnangv nor caux hmuangv doic. Meih nyei ziangh maengc meih hnangv nor bun meih hmuangv doic. Meih zingh ginx ni, meih zinh nyaanh ni oc, meih hnangv nor bun meih hmuangv doic. Bide ninh hnangv nor gorngv oc, setv mueiz waac ninh hnangv nor gorngv. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc taux 11 yiemc gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, yaac oix zuqc goux longx. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih biaa nyungc zingh nyeic. Mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic, ziangh maengc, zingh ginx caux zinh nyaanh. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic oix zuqc goux longx. Haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longx tengx zuangx mienh. Tengx zuangx mienh weic zoux Tin-Hungh gong oc. Mbuo maaih nyei zingh nyeic naaic weic mienh. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longx Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Mbuo jangx taux joux waac fu-sux nyei saah? Longc mbuo nyei qaqv fu-sux. Mbuo haih cuotv fim tengx mienh naaic, gengh zuqc longc mbuo qaqv fu-sux. Hnangv naaic Tin-Hungh, hnangv naaic meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Giduc nyei mbuox, dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc taux 1 Bide Sou 4 zaang 10 yiemc mingh taux 11 yiemc, ninh nzutv zunv ninh gorngv oc, mbuo duqv zipv nyei. Mbuo duqv zipv nyei zoqc deix camv deix mouz laanh mienh maaih ziangh hoc. Mbuo corc ziangh jienv naaic mbuo corc maaih ziangh hoc nyei. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic mv fih hnangv, mbuo yaac maaih nyungc zingh nyeic nyei. Mouz laanh mienh maaih nyungc zingh nyeic nyei. Mbuo maaih ziangh maengc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei sin, ziangh maengc naaic mbuo nyei sin nyei, mbuo haih longc mbuo nyei sin fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yaac longc mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei zingh ginx, hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux fu-sux Tin-Hungh, yaac longc mbuo nyei zinh nyaanh dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic bietv daaih nyei. Mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc gong aqv baac, ninh gorngv zoux douc doz mienh za'gengh oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mienh waac mbuo buatc ninh faan, ninh gorngv zoux haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac nor. Ninh gorngv, meih mv zeiz gorngv zunh dongh meih oix gorngv nyei, mienh oix muangx nyei, oix zuqc douc dongh Tin-Hungh oix mienh muangx nyei, yietc mouh setv nyei. Yienx I^gitv lungh ndiev ninh mbuo mv oix muangx zien leiz. Mienh oix muangx dongh zoux ninh mbuo norm kuotv sietv, oix muangx gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo laanh hnamv laanh, mbuo horpc fim dongh eix, mbuo zuqc dongh diuc hnyouv. M'deix zungv naaic longx nyei, mv baac mbuo mv haih maaih m'deix cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Cuotv liuz mbuo nyiemc zoux ninh nyei bou, zoux ninh nyei nouh, fu-sux ninh dongh mbuo maaih nyei. Mv zeiz nor zuiz-mienh baamh mienh aah, mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc hnangv. Haaix nyungc longx bun mbuo? Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor oc, kuv fienx mbuo mv haih bingx mbuo. Kuv fienx yaac mv horpc zuqc bingx. Mv baac dieh nyungc mbuo mv gorngv zungv mv benx haaix nyungc oc. Mv baac kuv fienx mbuo mv haih bingx. Mbuo duqv njoux nyei mienh weic zuqc duqv maaih orn-lorqc gorx, hnangv mbuo doh naanc mienh, dangx douh dangx doz nyei mienh lorz duqv buatc hnaangx nyanc. Mbuo mv haih bingx jienv kungx mbuo ganh duqv beuv, mbuo zuqc mbuox ngorc hnaangx nyei mienh caux jienv mbuo mingh nyanc yungz maengc nyei nyanc hopv, bun yungz maengc nyei nyanc hopv wuov dauh Ziouv naaic hnangv nor oc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei jauv naaic meih mv haih bingx, maaih zuqc mbuox nyei. Naaic gengh jienv nyei bun mbuo, haaix dauh zunh doz mienh zungv zuqc za'gengh douc. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh, mbuo buatc longc mbuo maaih nyei zingh nyeic, longc mbuo maaih nyei Tin-Hungh bun nyei zinh nyaanh oc, oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei benx fu-sux, gengh za'gengh fu-sux nor. Bun nyaanh mienh mv zeiz gorngv bun mienh hnangv, mbuo longc nyaanh bun mienh, mv baac naaiv naaiv benx fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Naaic hnangv nor, mbuo cuotv daaih gomv mbuo buoqc zaangc nyei dorngx oc, naaic benx fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zoux hnaangx daaih juangc jienv nyanc oc, benx fu-sux Tin-Hungh weic zuqc mbuo zoux daaih bun Tin-Hungh nyei mienh nyanc. Naaic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo zuqc hnangv nor buatc taux fangx. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, zoux nyungc-nyungc oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Bun mienh ceng Tin-Hungh. Naaiv jienv oc, norm jiu-baang ninh gorngv, o, norm jiu-baang naaic, ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo longc ceng Tin-Hungh. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv mingh ndau, ninh mbuo mingh gengh mingh buoqc zaangc hnangv. Ninh mbuo doqc Ging-Sou, muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Ninh mbuo maaih nyei zingh nyeic oc, ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong. Jiu-baang mienh buatc mouz laanh mienh maaih buonc zoux Tin-Hungh gong. Maaih mienh daux gaux, maaih mienh doqc Ging-Sou, maaih mienh zoux ziex nyungc dorh nzung, maaih mienh doqc doz, maaih ziex nyungc. Ninh mbuo mouz laanh mienh maaih mouz laanh mienh nyei gong zoux. Ninh mbuo ziangh nyei maengc oc, ninh mbuo ziangh daaih zoux cing-nzengc nyei jauv. Norm jiu-baang naaic, ninh mbuo zingh ginx oc, ninh mbuo ziangh caux ninh mbuo zoux sic ei Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo zinh nyaanh ninh mbuo mv njapv weic Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang oc, mv deix biaa nyungc mbuo longc fu-sux nor, mbuo zungv zuqc gorngv taux haaix ndau mingh taux haaix ndau oc. Mienh haiz taux norm jiu-baang gorngv Cross Point jiu-baang nyei mienh hnangv naaic nor. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jiex nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih diuc diuc hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jiex mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv. Mbuo zoux weic Ziouv se maiv ndortv. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, ziangh hoc caux ganh hmuangx doic, longc ziangh hoc dingh gong hitv kuonx, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx nyei maengc, longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc zingh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginv bun mienh taaih Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.